E bon, lo gam, tot sol èra precaputat, aviá sota una gròssa caissa, alors quand guidava mon pè. Contrebàs, insomma. E puèi, après, quand i aviá un batèu, e puèi, heureusement, quauque batèu, e mai una chanteuse, e una gròssa caissa coma tricòt, e de la chanteuse, que marcha très bien. Alors que, aura, lo de que fan coma ieu, aura, jogan tot sol au signe, ben, quoi, mas çò qu'apèlan un système MIDI, qu'es una batariá electronica, quoi. Alors que, fai coma se un batèu, mas ieu ai volgut restar la tradicion dau tricòt. E per aquò aquí que lo monde me prenen per çò que pòt, perque que, coma disen, que dau costume, qu'es pas de playback, non, qu'es de naturel. Ben, mon premier acordeon, que fuguèt lo soflet de ma maire que fasiá lo fiau, que bufava lo fiau. Aviá vist mon paire que portava l'acordeon a la maison, que li avián donat, perque èra maçon, d'una maison li avián donat l'acordeon. E mon fraire s'èra pres du grand, aviá 10 ans de mai que ieu, e o fasiá dejà dau pitit bal, mas n'aviá pas fait bèl, quand part s'engatgèt per la durada de la guèrra après. E alors, ieu, que me fascinava aquel acordeon. Alors, aviá pas lo dret de lo tocar, èra tròp pitit. Benlèu 7 ans, 8 ans, enfin, pas tròp. Alors, preniá lo soflet de ma maire, plantava la canòla dau soflet entre las mans, e puèi, quand i aviá, quand fasiá coma un acordeon, ni, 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 m'amusava entau, que se vite, paure dròlle, dona-me aquò. Alors, ma maire me bufava lo fiau, e lo pendilhava pro naut, perque podiá pas lo tornar trapar. E ieu que m'enojava, que ma maire metiá lo soflet. Alors, anava dins aquel, i aviá, se trobava una vièlha boata de sucre, tot lo cava de sucre, perque èra dau carton ben pròpre aquí. E lo cisèu copava lo tió, coma fasiá una placa de carton, soplejava un acordeon, anava cercar un creion, dessinava de la nòta, e puèi, tornava botar aquò sus mon genon, mas que se vite, dona-me aquò, au fiau. Podiá pas suportar que fasiá.